Belai belai khe hambai norokni surimani tei norokni je diyaimani bisingtwi ani sak sorir je kisa misa hopung sopung thuyawi chwng himlaimani kisa sak jotono beljak baikha ang simi ya. Ani saichungni simi yathek rok thupuya. Ani pal je himnai rokni bo maximum borokni yathek rok twisuli rok wngbaikha, kosto wngbaikha. Ai, jotoni no yathek rok hamya wngbaikha. Hwnkhe haiphano ani kaisa jaga hwnkhe belai khe kwsa torkha omo jaga. Hwnkhe tei baisa tongo. Omo tabuk kisa hamsakha operation khaima pore. Hwnkhe haiphano omo sawi tongkho tabuk. Haiphano doctor to 5 days rest nadi hinwi sao, kintu haikhe bathagwi tongkha hwnkhe to chukya. Am bagwi khwna phung 7ta ni simi hwnkhe ang teisa je mansak agogwi thangnai hinwi ang uansukha, aboni bagwi khwna phung 7ta ni simi no haini hai je himmasak kisa himwi naiphinai chini je Tiprasani choba tei Tiprasani je nukmani imang abono baithang khainani bwkhak tei kisa agogwi thangnai. Bad baki bebakno mwtairokni yaphao yaphari rijak tei norokni surimungni diyaimungni sakao yaphari rijak. Tei kaisa kok ani kwcharmung, lukurok hamjaktwi, lukurok chubatwi, chini baksa baksa leaders rok borokbo chubakha, borokbo yak pholokha, borokbo solidarity phunukha, jotono no paiphlaiya hambai. Phiyaba chwng jara baksa oroni ano loge rwnai jora rwnai hinwi phaini to phaini tongo. Sakni arrangement ni bisingtwi ni borokbo kha nangjagwi no phai tongo. Ba bo kebo na kebo borokno chubawi rohoro. Am bagwi bono belai hambai. Phiyaba ani kaisa no koimung, chini choba success wngna hwnkha khe chwng local o bo Agartala o nini Birchandra Monu, Sabrum, Gorji, Twibandal, Mandai, Khumulwng, joto amchaio no chwng sitting demonstration indefinite, chwng indefinite relay hunger strike, omo hai rok chwng jotono start khai rwlaina nangnai. Jodi chwng jotono government no pressure rwnai, government ni thani, government no bokhorok kong rwna khe belai kuthuk. Hai khe khaiphano se kongnai de kongya saimaya. Teibo de bar bar de try ma khailino saimaya. Phiyaba government no pressure rwnai hingkha khe, chini manthai nanai hingkha khe, we have to pay the price, we have ready to pay the price. Manwi kaham nanai hingkha khe dam bo kwbang no ma rwo. Amo bagwi chini manthai no manani hingkha khe chwng aboni price, aboni mullo bo rwnani bagwi chwng tiyar ma tongnai. Aboni jodi mullo chwng rwi maya hingkha khe, chwng jodi sudu khoroksa kwnwi borokni borok simi depend khe jodi tonglai hingkha khe, dopha kunu din yok glak. Ang to himwi tongo, Tiprasa rok bwkha bachathwng tei sorkar mokol khunju bo phiyogwi nasikthwng chwng bwswk khe kosto manwi tong, aboni bagwi se. Phiyaba bad baki hingkha khe Ishwarni thani, mwtairokni thani, tei norokni para para amchaio songothon, norok pal pal milinai, unity khainai, chirik lainai je movement start khainai para para o, abo se main shokti wngwi bachanai se. Am bagwi aboni bagwi bo norok preparation ready tonglaidi. Yoknani no muchung kha khe yoknani bagwi aboni mullo rwnani bagwi bo ready tonglaidi. Hambai, khulumkha. Khwna haini hai chwng teisa lama o mangkharnai.